Vítima inundasaun sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha karantina, prontu atu koopera hodi fila ba ida-idak nia munisípiu, maibé husu indemnizasaun ba governu. Vítima uma-kain 33 ne'ebé governu liuhusi ekipa bombeirus evakua husi Mota Comoro ba karantina Tasitolu, prontu atu koopera ho governu hodi fila ba ida-idak nia munisípiu, maibé governu tenke fó uluk indemnizasaun, nune'e sira bele harii fali uma iha munisípiu. Daudaun ne'e parte governu liuhusi Protesaun Sivíl no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun apoia ona hahán nesesidade bázika hodi bele fasilita vítima sira iha karantina. Karik orsamentu ruma mak iha ohin aban, la ami la to'o tan fulan, ami bele semana ida rua bele hamamuk tiha fatin ona. Karik iha osan, iha ami-nia liman, ami atu bá foho ne'e, ami la sei hein tan Estadu. Ami buka rasik kareta, bá mós ami bele uza atu han hemu, atu harii fali uma ida. Ida-ne'e mak husu ba Estadu, pagamentu ne'ebé mak governu promete mai ami, prosesu hela lalais ba, para ami mós simu osan uitoan ka barak, ami bele buka fali kos ruma, para ami bele hela fali. Iha parte seluk, xefe suku Comoro lamenta ho desizaun governu ne'ebé fó apoiu sasán durante loron tolu de'it. Hetan hahán ba loron tolu, APCM sei prepara ba sira. Mas to'o ohin meiudia de'it. To'o ohin meiudia de'it. I sosiál bá ona ajuda sira, fahe ona foos, bite, kolxaun, depois sanan ruma ne'ebé maka sira la iha, sira hetan hotu. Maibé sira ne'ebé mak evakua ba iha karantina. Sira ne'ebé la bá, la, seidauk. Totál vítima ba inundasaun iha aldeia Moris Foun hamutuk 100 resin, husi númeru ne'e balun hela iha karantina, balun hela iha viziñu nia uma, maibé balun kontinua hela iha mota laran tanba uma la iha. Abraão Amaral, GMN.